Hi everybody. Good afternoon everybody. Good morning everyone. How are you doing? I know you are very good. Today is our third English, French, and Italian course. And I tell you, welcome. Bien le bonjour tout le monde. Comment allez-vous? Très heureux d'être avec vous pour le troisième cours d'anglais, de français et d'italien. Dico buongiorno a tutti. Dico ciao a tutti. Come state? So bene che sta bene. Benvenuti al nostro terzo corso d'inglese, di francese e di italiano. Oggi andiamo a parlare italiano. Now we are going to continue with the conversation. Now we have I, sir. Where do you live? I, sir. Where do you live? When you speak English. When you speak English, you want to know where someone lives, you can say like that. I, sir. Good evening, sir. Where do you live? The verb to live. We have in French. We want to translate into French what I have just said. Salut, monsieur. I, sir. French. Salut, monsieur. Where do you live? Où habitez-vous? Where do you live? Où habitez-vous? Now, we are going to translate into Italian. I, sir, where do you live? Salut, monsieur. Où habitez-vous? In italiano, ciao, signore. Dove abita lei? Ciao, ciao. Hi, salut. Ciao, signore, sir, monsieur, signore. Dove abita? O possiamo dire dove abita lei? En anglais, on dit I, sir. Where do you live? En français, on dit salut, monsieur. Où habitez-vous? En italien, on dit ciao, signore. Dove abita lei? In italiano, per tradurre in inglese dove abita lei, in inglese where do you live? Per tradurre in francese dove abita lei, in francese où habitez-vous? Now we are going to answer. Maintenant, nous allons répondre. Adesso andiamo a rispondere. Adesso andiamo a rispondere. In English, I live in Queens. In English, I live in Queens. When you tell me
answer, where do you live? The answer, I live in Queens. Quand vous me dites salut monsieur, où habitez-vous? La réponse est j'habite à Queens. J'habite à Queens. Mais quand vous me dites en italien, signore, dove abita lei? In italiano, la risposta è abito in Queens. In Queens. In English, the verb is to live. In French, the verb is habiter. In italiano, il verbo è abitare. In Italian, the verb is abitare. Abitare significa, abitare means in English to live. Abitare means in French habiter. But we have here the verb in Italian vivere. Vivere, when you speak English, even though you say abitare, even though you say vivere, in English the verb is to live. The verb is to live. The verb is to live. But when you say vivere, vivere in francese è vivre. Vivre. Vivere. Habiter in italiano è abitare. En français, vivre, vivre est en italien vivere. Je vis à Miami. Vivo in Miami. In English, I live in Miami. I live in Miami. In English, even though I say j'habite à Miami, even though I say je vis à Miami, in English, I live. But in Italian is vivere. Je vis, vivo. J'habite, habito. Je vis, vivo. J'habite, habito. I live in Queens. I live in Queens. Je vis à Queens. En français, in English, I live in Queens. Where do you live? Where do you live? Où habitez-vous? Où vivez-vous? Où habitez-vous? Où vivez-vous? In English, where do you live? In Italian, dove abita lei? Où habitez-vous? Mais où vivez-vous? Dove vive lei? Dove vive lei? Dove vive lei? Now, let's continue with the conversation. Maintenant, continuons avec la conversation. Ora continuiamo con la conversazione. We have, where are you from? When I talk to you and I tell you, where are you from? The reason or the way I can tell you, where are you from? Where do you come from? Two ways. Where are you from? Where do you come from? The first verb is the verb to be. The second verb is the verb to come. In English. In French. Now we speak French. If you want to translate
into French. Where are you from? In French, d'où es-tu? D'où es-tu? D'où es-tu is the informal form. D'où es-tu est la forme informelle. The formal form, la forme formelle qui est le vouvoiement singulier. D'où êtes-vous? D'où êtes-vous? When I say in English, where are you from? In French, d'où es-tu? Or, d'où êtes-vous? But when I say, where do you come from? In English, in French, d'où viens-tu? D'où venez-vous? If I want, I can say, d'où viens-tu? I can say too, d'où venez-vous? In English, where are you from? In French, d'où es-tu? D'où êtes-vous? In English, where do you come from? In French, d'où viens-tu? D'où venez-vous? Adesso andiamo a parlare italiano. Andiamo a parlare italiano anche. When you want to translate in Italian now, where are you from? Italian, da dove sei? Da dove sei? O da dove lei? Da dove lei? Pourquoi je dis dove? C'est dove est, dove est. On enlève la voyelle dans dove et on remplace la voyelle par un apostrophe. On remplace la voyelle par un apostrophe. Au lieu de dire dove est, on dit dove. Dove lei. In English, where are you from? In Italian, da dove sei? Or da dove lei? Da dove sei? Da dove sei? Da dove lei? Perché non posso dire da dove è? Dico da dove? Da dove lei? But to say, d'où viens-tu? D'où viens-tu? Ou d'où venez-vous? In italiano, da dove vieni? Da dove vieni? Da dove vieni? Da dove viene lei? Da dove viene lei? Signore, da dove viene lei? Sir, where do you come from? Sir, where do you come from? Signore, da dove viene lei? In French, Sir et Monsieur, d'où venez-vous? In French, Monsieur, d'où venez-vous? D'où venez-vous? But in English, where do you come from? In English, I am from, or I come from USA. I am from USA. I can say too, I come from USA. When I say in French, I am from USA, je suis des États-Unis. D'où venez-vous? Je viens des États-Unis. D'où êtes-vous? Je suis des États-Unis. Where are you from? I am from USA. D'où êtes-vous? Je suis des États-Unis. Where do you come from? Where do you come from? I come from USA. I come from USA. In italiano, da dove sei? Da dove sei? D'où es-tu? D'où es-tu? Sono da Haïti. Sono da Haïti. Je suis d'Haïti. I am from Haiti. Sono da Haïti.
Je suis d'Haïti. Vengo da Haïti. Je viens d'Haïti. Je viens d'Haïti. Sono da Haïti. Sono da Haïti. Je suis d'Haïti. Vengo da Haïti. Je viens d'Haïti. Sono da Haïti. I am from Haiti. Vengo da Haïti. I come from Haiti. I come from Haiti. We have the verb to be. We have the verb to come. I am from. I come from. We have the verb to be. We have the verb to come. We have the verb être. We have the verb venir. We have the verb être. We have the verb venir. We have the verb essere. We have the verb venire. Venire. A conversation. Une conversation. Una conversazione. Good morning, sir. Hi, sir. How are you? How are you doing? The answer. I'm fine. And you? I'm fine too. Where do you live? Where do you live? I live in Queens. I live in Queens. Where are you from? Where do you come from? I come from USA. I am from USA. En français. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. Comment allez-vous? Je vais bien. Et vous? Je vais bien aussi. Où habitez-vous? Où habitez-vous? J'habite à Queens. J'habite à Queens. J'habite à Queens. D'où êtes-vous? D'où êtes-vous? Je suis des États-Unis. Je suis des États-Unis. Ou d'où venez-vous? D'où venez-vous? Je viens des États-Unis. Je viens des États-Unis. Je viens d'Haïti. In italiano adesso. Buongiorno signore. Buongiorno signora. Come sta lei? Come sta lei? Sto molto bene. Sto bene. E lei? Sto bene anche. Sto bene anche. Dove abita lei? Dove abita lei? Abito in Queens. Abito in Queens. Da dove viene lei? Da dove viene lei? Vengo da Haiti. Vengo da Haiti. Vengo da Haiti. Vengo da Haiti. Now we are going to see the days of the week. Maintenant, nous allons voir les jours de la semaine. Adesso andiamo a vedere i giorni della settimana. In English, the days of the week are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. I repeat, the days of the week are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Maintenant, nous allons voir ça en français. We are going to see the days of the week in French. Les jours de la semaine sont. The days of the week are. Les jours de la semaine sont. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi,
samedi, dimanche. Je répète, les jours de la semaine sont lundi, Monday, lundi, Tuesday, mardi, Wednesday, mercredi, Thursday, jeudi, Friday, vendredi, Saturday, samedi, Sunday, dimanche. Adesso andiamo a vedere i giorni della settimana. The days of the week, les jours de la semaine, i giorni della settimana. Giorni, il plurale. Giorno, il giorno, le jour. I giorni, les jours. Il giorno, the day. I giorni, the days. Il giorno, the day. Il giorno, the day. I giorni, the days. Il giorno, le jour, en français, le jour. I giorni, les jours. Les mots en O terminés par O, le pluriel I. Giorno, giorni. Giorno, giorni. Day, days. Jour, jour. I giorni della settimana sono. The days of the week are. Les jours de la semaine sont. I giorni della settimana sono. Lunedì, lunedì, martedì, martedì, mercoledì, mercoledì, giovedì, giovedì, venerdì, venerdì, sabato, sabato, domenica, domenica, domenica. In English, what day is today? What day is today? What day is today? Today is Wednesday. Today is Wednesday. In English, what day? What day is today? Today is Wednesday. In French, what? Quel? Quel day? Jour? Is? Est? Today? Aujourd'hui? Aujourd'hui? What day is today? Quel jour est aujourd'hui? Quel jour est aujourd'hui? Today is Wednesday. Aujourd'hui. Aujourd'hui est mercredi. Aujourd'hui est mercredi. In italiano. In italiano. What? Che. Che. Le CHE se prononce par che. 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 Quel jour? Che giorno? Giorno. Is. È. Today. Oggi.
oggi. What che day, giorno, is, è, today, oggi. Quel, che, jour, giorno, è, aujourd'hui, oggi. Today is Wednesday. Oggi è mercoledì. Oggi è mercoledì. Oggi è mercoledì. What day is today? Today is Wednesday. Quel jour, en français maintenant, quel jour est aujourd'hui? Aujourd'hui est mercredi. Aujourd'hui est mercredi. In Italiano, when you speak Italian, you say, what day is today? In Italian, che giorno è oggi? Che giorno è oggi? Today is Wednesday. Oggi è mercoledì. If today is Monday, aujourd'hui est lundi. Today is Tuesday, aujourd'hui è mardi. In italiano, oggi è martedì. Oggi è martedì. Today is Friday. Aujourd'hui è vendredi. Oggi è venerdì. Today is Sunday. Today is Sunday. Aujourd'hui est dimanche. Aujourd'hui est dimanche. Oggi è domenica. Oggi è domenica. Thank you for following the English, French, Italian course. Merci d'avoir suivi le cours d'anglais, de français et d'italien. Grazie per seguire il corso d'inglese, francese, italiano. Thank you very much. Merci beaucoup. Mille grazie. Mille grazie.